وكيفاش عرفت تهضر كيفاش الا دابا دخلتي وقلتي لنا واش كتسمعوني؟ لا باسكو الميكرو تيحبس الميكرو تيحبس داكور ياك ماشي واحد كيحاول انه يحبس الميكرو نتاعو وكيحبس الميكرو من عندي انا واش فهمتيني دونك سي سا لو بروبليم مي بون ما علينا الا غادي نعاودو من الاول عاوتاني ولا حول ولا قوه الا بالله والله الا بالساعه وانا كنهضر هذا لا مي بون الوغ الشباب شوي ديزولي سي ان بروبليم تكنيك اللي وقع في لونجسترومون بلوتو في الميكرو الوغ hier, on a bien sûr parlé des éléments du questionnaire, كيفاش كنصوبوا الكيستيونير, les choix des questions, la distribution des questions, quels sont les types اللي كنديروا في l'enquête اللي هي عندها علاقه كنديروها dans la rue ou là on va aller à domicile les maisons ou là le travail ou là on peut faire le téléphone, on peut faire l'email ou là l'internet. Donc ce sont les méthodes dans lesquelles on peut faire l'enquête liée sur le marché. Alors, maintenant, aujourd'hui, on va, à partir de notre objectif, analyser les résultats de l'investigation. Analyser les résultats de l'investigation, bien sûr. Alors, on analyse le résultat chance de BA. Après, درنا l'étape كامله تاع الكونسيبسيون فاش صوبنا الكيسيونير بجميع اللوازم تاعها. On a donné des enquêteurs. Les enquêteurs هما الاشخاص اللي vont distribuer هذا الكيسيونير. Donc quand ils vont ramasser les questionnaires, alors moi je vais faire quoi? Je vais faire l'analyse. Et cette analyse, ça s'appelle un dépouillement. Dépouiller les résultats d'une enquête. On va les dépouiller, on va analyser, on va faire des synthèses pour qu'on va trouver le résultat. Donc le résultat, c'est quoi l'étude, comment elle est, est-ce qu'il est bien, c'est pas bien, c'est quoi. On va savoir c'est quoi les réponses, c'est le client, on va les analyser. Alors, une fois l'enquête distribuée, il s'agit de traiter les réponses en dépouillant les résultats. Donc, une fois ça y est, l'enquête sur le marché, ou là par téléphone, ou là par email, une fois ça y est, en général, oui. Monsieur, عفاك واخا تقرب شويه الميكرو ما كنسمعش مزيان الصوت ديالك بعيد. D'accord, merci beaucoup. Alors, j'ai dit une fois qu'on va finir l'enquête, d'accord, qu'on a distribué les questionnaires, on va rassembler, on va réunir tous les questionnaires, d'accord, et on va passer le traitement. Donc le traitement il y a l'analyse. On va analyser les questions qu'on a posées à des clients, on va analyser les réponses des clients pour qu'on va savoir le résultat. Et assez souvent, ces résultats qui sont en pourcentage. En pourcentage, par exemple, 50% des clients ils ont dit oui, 40% des clients ils ont dit oui, non, il y a un pourcentage, d'accord? Alors cette phase de traitement peut être manuelle ou assistée d'un logiciel. Donc manuel, quand ça devient, on va faire avec la main. D'accord, on va prendre des feuilles, on va vérifier, on va prendre par exemple le questionnaire, on va faire 50 questions, là 30 questions, on va prendre un questionnaire واحد, d'accord, on va donner un numéro à chaque questionnaire, on va dire voilà le client il a fait une question, il a dit non, la question 2 il a dit oui, la question 1 il a dit on prend chaque questionnaire, on prend à la main, d'accord, c'est la façon la plus traditionnelle. Ça coûte presque rien du tout, d'accord, mais ça coûte dans le temps, ça prend beaucoup de temps. Mais on peut faire la méthode manuelle et là quand les questionnaires 50 200 questionnaires, on peut faire le traitement.
أستاذ عاوتاني راه ما كنسمعوكش إلا كنتي كتسمعني أنا بعدا أنا فاطمة الزهراء أستاذ شوف المشكل مناش عاوتاني عنده شي بروبليم وي ميرسي بوكو فاطمه الزهراء سي تري بيان ميرسي بوكو عاوتاني لقيت بان الميكرو نتاعي شي واحد حبسو لقيت شي واحد حبس الميكرو نتاعي مسيو راه غادي يطلع لك هذاك البيرسون اللي وقف الميكرو ديالك نو ايكوت راه موا قلنا لهم انا ما كنشوفش الناس اللي طالعين عندي دابا ولا اللي حاضرين داكوغ باسكو انا كنتبع من البيسي يعني عندي موديول كنتبع البيسي والمشكله شحال من واحد كيتكلم وانت كتكلم استاذ يلغوا كاملين الصيغه ديال المايك وخلينا نتما نصنتوا فوالا الله يرضي عليكم فوالا كيما قبل غتحبسوا لي ميكرو وانتم مضاربينها مع الميكروات باش وحنا بكري سيبو بليز ماشي في الميكرو ولا غير الميكرو اسمع جو بارل على الشباب الله يرضي عليكم دونك جي دي بان عندكم شي واحد كيسد الميكرو عندي انايا سيبو بلي ما تسدوش الميكرو تاعي انايا اوكي الحاجه الاولى الحاجه الثانيه انا راه في ليكرون عندي ما كنشوفش هاد ليماج اللي كتبان لكم نتوما داكور بوركوا باسكو انا كنتبع في البيسي في الموديول اوكي دونك الا كان شي واحد ما كيسمعنيش انا اون فوا جو في سورتير ولا جو في فير كيلكو شوز كنطلب منكم كنقول لكم ديزولي راه جو في فير اون فوا ما تسمعونيش عرفوني بان راني كاين كيديروا كيما الا في فاطمه الزهراء اي ميرسي بوكو فاطمه الزهراء اوكي. Alors, je vais réexpliquer. Donc, la phase de traitement elle peut être manuelle. Manuelle, on peut faire quoi? On peut faire, bien sûr, le bidina. Comment ça, bidina? Alors, si العدد ديال الكيستيونير كنا distribué واحد le nombre اللي واقلين مثلا 100 200 questionnaires. Ça, c'est pas un problème. On peut faire manuel bidinage de chaque questionnaire. Comme j'ai dit, on va traiter chaque questionnaire, on cherche les clients qui ont répondu à la question, le jawab, et ainsi de suite. Donc, on a qu'un douzoir, elle est bidina, bien sûr. C'est quelque chose qui est très facile. C'est très facile de la main. Surtout, il y a les questionnaires, les voix un peu قليل. ولا العدد ديال les clients interrogés, les voix قليل. كما قلنا 100 200. هذه واحد لا ميثود اللي كو سا كوت با بوكو دارجون كوم جي اكسبليك ما كتساويش بزاف ديال لارجون مي سا كوت لو طون كتضيع لنا الوقت مي pour une petite entreprise c'est pas un problème c'est pas beaucoup mais pour des milliers de questionnaires آلاف ou des dizaines de milliers de questionnaires donc on peut pas nous-mêmes faire هذه حنا كنا ناقشناها قبل كنا درنا ان اكزومبل نتاع الناس ديال التكوين المهني بحال كيديروا داك لو تيست دونك داك لو تيست سا فو دير كوا التيست باش يدخلوا الناس يقراو دونك كتلقى دي سونتين ميليي مئات الالاف ديال الاشخاص دونك ça va être quelque chose اللي هو difficile qu'on va utiliser juste qu'on va faire le résultat ou là qu'on va analyser le résultat avec la main donc qu'est-ce qu'on va faire on va faire recours غادي نديروا des logiciels on va scanner les questionnaires, on va faire des... Oui, qu'est-ce qu'il y a? Quelle question? مسيو فين كتقرا راه حكيتي كتقرا ما نعرفوا ليكم Non, j'ai dit la page 13. La page 13, حاط الطاش في résumé. La page 13 dans le résumé. Tableau. Analyser les résultats de l'investigation. C'est ce que j'explique maintenant. Oui, Reda. كتسمعني شي بروبليم عفاكم ما عندوش شي كيسيون ولا شي حاجه يصيفطها في الواتساب راه شو كونيكتي سو واتساب وديروا قدامي داكا اللي عنده بروبليم يصيفطها في الواتساب عفاكم اوكي شي كيسيون نابورت يصيفط في الواتساب مسيو وي مسيو ما كنسمع حتى شي حاجه كنسمع غير التشاش ما كنسمع والو
من عندي انايا ما عرفتش واش كونيكسيون واش طفى التليفون وعاود شعلته ما كنسمع والو شويه شي حاجه أستاذ الصوت كيتقطع. نهيلة اختي حيت انت الصوت نتاعك كيمشي وكيجي جو بونس كونيكسيون من عندك انتيا. الأستاذ يسمع مزيان. دونك جو بونس بلي راه عندك مشكل نهيلة شراكة وكذلك انا ما عنديش مشكل جو سوي توجور في لا ميم كلاس في الميم الويفي في الميم بوزيسيون دونك الا كان شي بروبليم راه غيكون عارف في الكونيكسيون بور فو داكور مي دون تو لي كا بدلوا البوزيسيون نتاعكم بدلوا البلاصه من هنا لهنايا اوكي حتى الا نفرض مثلا ما قدرتيش تسمع مزيان ولا شي حاجه راكم جيت داير الطريق دابا لونغوجيسترومون بيان سور كون جو فيني راه جو فيغ في اليوتيوب باش انك تتبعوا معايا من الاول بيان سور حاول تبدل البلاصه ما قدرتيش لا يكلف الله نفسا الا وسعها دونك حتى من بعد راه جو فيغ في اليوتيوب. Alors, j'ai dit manuel, imma bidina, imma assisté par un logiciel. Mais il existe beaucoup de méthodes pour faire le tri. Pour faire le tri. Et c'est quoi le tri? Le tri, c'est le triage. Triage. C'est le tri ou le triage. شنو الترياج؟ سي اون فا فيغ تريي سا فو دير كوا بحال انك مثلا تريي كيكو شوز كتحيد هذه اللي هي مزيانه كتخلي هذه اللي هي خايبه دونك tu vas essayer de éliminer les choses qui sont pas bien ولا que tu vas choisir les choses qui sont bien donc تريي شي حاجه d'accord donc alors on a plusieurs méthodes de tri d'accord et de dépouillement de résultats باش analyser هاد الريزولتا parmi هاد les types de tri on a 3 types de tri. Alors le premier tri, c'est le tri à plat. Le tri à plat. Et le tri croisé et le tri léois filtré. Le tri à plat, le tri croisé et le tri léois filtré. Donc c'est quoi le tri à plat? Le tri à plat, il permet de dénombrer quoi? Les réponses de chaque question. Oui. سناش من باج واش 13 ولا 15 مادموزيل باج 13 واستاذ فينا بلاصه 13 فاش فينا بلاصه حتى واحد C'est bon, tu l'as trouvé? صافي استاذ شكرا. Alors, le tri à plat, je lui permet de dénombrer les réponses à chaque question, donc calculer en impact en pourcentage. Donc là, les résultats qu'on va faire, bien sûr, ces résultats, ils sont comment? Donc, ils sont avec des pourcentages, sous forme des statistiques. Ces statistiques-là, en pourcentage, comme j'ai dit, sous forme de quoi? Sous forme des tableaux. Sous forme des tableaux, ok, ou là sous forme des schémas, imma des tableaux ou là des schémas. Schéma, بحالاش مثلا بحال دوك اللي كيعطيوك دوك المنحنيات، اوكي، بويسك حنا كنعطيو لي بورسونتاج اوتوماتيكمون كنعطيو لو نومبر ديال ريبونس en pourcentage. Donc c'est comme ça on fait bien sûr. Mais le tri à plat هو عبارة عن ايش؟ هو عبارة عن une question dont cette question d'accord اللي كتعتبر لينا هي l'élément clé هي اللي كتعتبر لينا l'élément clé. Ça veut dire quoi l'élément clé? L'élément clé كنقصدوا بها alors les clients qui vont répondre à la question غنشدوا الكيستيونير نتاعهم on va analyser ou les clients qui vont pas répondre à cette question ou là qu'ils ont répondu واحد la réponse حنا اللي ما بغيناش on va pas faire on va pas analyser le questionnaire نتاعهم. مثلا imaginez avec moi, ok, Anna, je vends un produit et ce produit là, d'accord, il coûte 1500 dirhams.
Ce produit-là, il coûte 1500 dirhams. Alors, la question clé, exemple, la question clé que je peux faire Anaya, par exemple, c'est quoi? هي اللي غتكون عندي في لو salaire. اللي غتكون عندي في لو salaire. Ça veut dire quoi في لو salaire? Ça veut dire بأن أنايا غندير parmi les questions, quel est votre salaire? Est-ce que de 2000 à 3000, 3000 à 4000, 4000 à 5000, on a dit par tranche de salaire? Ok? Alors, le produit que je vends année, ça coûte 1500 dirhams. Alors, j'ai distribué 1000 questionnaires. Alors, le produit est 1500 dirhams. Il faut, je vais vérifier, je vais trouver que des clients, le salaire est 2000 dirhams. Je vais trouver que des clients, des personnes, 5000 dirhams, 3000 dirhams, 7000 dirhams, 6000 dirhams. Donc le produit est 1500 dirhams. Et le problème, le produit, il y a des clients, on peut l'utiliser 3-4 fois par an. Est-ce que vous pensez que le client qui touche 3000 dirhams, ou là 4000 dirhams, ou là 2000 dirhams, il va acheter mon produit? Il y a la possibilité de oui. Il y a la possibilité de oui. Qu'il y a une de oui. Mais par contre, le client qui touche 5000 فوق, oui. يعني ماشي كاين عندنا الامكانيه تاع وي كنقولوا وي. Alors انا quand je vais essayer d'analyser هاد les résultats, je vais bien sûr faire quoi? Je vais bien sûr vérifier les clients اللي عندي انا ولا الناس qui ont répondu à ma question. الناس اللي عندهم plus que 4000 الفوق, je vais analyser le questionnaire نتاعو. الناس اللي عندهم moins que 4000, je vais pas analyser. Pourquoi? Parce que انا jamais la réponse clé. جاوبتي عليها, je vais continuer. ما جاوبتيش عليها كيما بغيت انا, je vais pas continuer. هذيك كتسمى التري ابلا. OK? Bien sûr, كنخرجوا الريزولتا باش on calcule l'impact en pourcentage. Ces informations peuvent être complétées. Donc, OK, on peut les laisser. On va voir autre chose. Maintenant, j'ai distribué 1000 questionnaires. 1000 questionnaires là, les questionnaires, 700 personnes ont plus que 5000 dirhams. Et 300 ont moins que 4000 dirhams. Donc, je vais éliminer les 300 et je vais rester avec les 700. Donc, c'est maintenant tri à plat. Maintenant, le tri croisé. Il permet de comparer les réponses à une question avec celle d'une autre question et de vérifier l'existence de relations entre la question et l'autre question. مثلا alors شنو عندنا هنا؟ هذا التري كروزي كتسمح لينا كروزيه شي حاجه متعارضه. alors نرجعوا تشوفوا القضيه نتاع البيدجي ولا لو سالير. تيقول لك لو كليون انا جو توش 2000 درهم. وكتقول لي انت est-ce que vous pouvez acheter un produit de 1500 dirhams? غادي يقول لك oui. غادي يقول لك combien de fois vous allez l'acheter dans l'année? غادي يقول لك 6 fois dans l'année, 6 المرات في العام. Bon, le prix c'est 2000 dirhams, le prix c'est 1500 dirhams. Le salaire c'est 2000 dirhams. هو il peut acheter mon produit 6 ديال المرات في العام. Est-ce que c'est logique? Non, c'est pas logique. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Je fais le tri croisé. Donc, quand je fais le salaire, ou quand je fais la possibilité, شحال مرة قال الكليون غيشري, شنو كيبان لي أنا؟ كيبان لي هذا لو كليون, il n'y a pas de corrélation. Il n'y a pas de corrélation. شنو la corrélation? واحد العلاقة ما كاينش شي علاقة كتجمع بين لو سالير نتاع لو كليون مع العدد المرات اللي غيقدر يشري من عندي أنا لو برودوي نتاعي. Donc alors, quand je vais voir, il y a des clients, qu'est-ce que je vais faire? Je vais éliminer le produit, je vais éliminer le questionnaire. D'accord? Pourquoi? Parce que les questionnaires, il faut qu'on va faire un travail de filtrer les vrais, faux réponses. Les vraies et fausses réponses. الأجوبة الناس اللي يجاوبوا بطريقة مزيانة والناس اللي غير كانوا كيكوشوا غير كانوا كيعمروا. باش ممكن انايا غادي نعرف الناس اللي كانوا كيخربقوا هو عن طريق انني كندير دي كيستيون. كندير كيستيون مثلا واحد وكنمشي لكيستيون 5 وكندير داك الكيستيون كتكون ضد هذيك
وفي الكيستيون 10 ضدهم بجوج. لوبجيكتيف شنو هو؟ لوبجيكتيف سي بور كو جو في فيريفيي اسكو لو ريبوندون ولا الانترفيوي ولا لا بيرسون كي رومبلي اللي عمر لي هذا الكيستيونير اسكيل بارل دون فاسون اللي هي سانسير، طريقه اللي هي يعني مزيانه ماشي مزيانه في الكومبورتمون واش عطى الحقيقه ولا انه كيكذب. دونك لا فات تريك كروازي كتسمح لنا باش اننا نحيدوا لي كيستيونير اللي كونا با بوزوان ونخليو لي كيستيونير اللي هو مزيانين. راه في الكيستيونير الا لقيتي واحد النسبه نتاع لي ريبونس لي كيستيونير اللي هما مزيانين ولي ريبونس اللي هما مزيانين ولي بيرسون اللي كيزون دي لا فيريتي لقيتي واحد 500 كيستيونير راه سي تري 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 بيان. راه با فورسيمون يكونوا كاع لي كيستيونير ولا لي كليون il parle sincère بطريقه بالمصداقيه. نو كاين دي كليون اللي كيغي رومبلي بور رومبلير، كاين دي كليون بور كو يفا جوست بور تو فير بليزير غير بغا يرضيك ودار داك الشيء وخلى صافي. مي بور حنا بور فيريفي الاجوبه اللي هي مزيانه دونك يفو فير كون فا فير لو تريك كروازي. وشنو لو تريك كروازي؟ سي كو اون فا فيريفيي دو ولا تخوا ريبونس ديال تخوا كيستيون d'accord اللي هما دو ديفيرون. on va voir est-ce qu'il y a واحد la relation بيناتهم ولا il y a pas de relation. oui مسيو ما كنحطوش كيستيون تكون متسلسله. bien sûr كنحطوا دي كيستيون متسلسلين d'accord وكنحطوا باش même دي نعرفوا كيستيون الاجابه اتم. واش كان écoute-moi كنحطوا دي كيستيون enchaînées كيستيون كتعطيك كيستيون وي وميم كنحطوا دي كيستيون اتم. مثلا عندنا 3 ديال لي تيم 3 تيم دون شاك تيم عندنا دي كيستيون ودوك لي كيستيون اي سون اونشيني مع بعضياتهم. كنمشيو للتيم الثاني كنلقاو دي كيستيون اللي هما مترابطين مع بعضياتهم والتيم الثالث هو فيه مثلا دي كيستيون مترابطين بيناتهم. مي نقدر نلقى كنعطيك انا التيم الاول ونمشي حتى للتيم الثالث ونعطيك واحد لا كيستيون فيهم باش نعرف انايا طريقه اسكو توي سانسير في لي ريبونس ولا توي با سانسير. دونك سا سابيل تريك كروازي. سانسير هي واش كاين واحد المصداقيه في داك الشيء كتقول ولا ما كايناش باش نقلبوا ولا واش كاينه اون بون ريلاسيون. الوغ لو ترويزيام تري اللي هو لو تري فيلتري سي كيف سي لا ميم شوز كو لو تري كروازي auquel on enlève les catégories que ne nous intéressent pas. D'accord? Imagine, on vend un produit. Le produit il est destiné pour les jeunes. Ce produit il est destiné pour les jeunes. Et il faut je vais trouver quelqu'un, par exemple, plus que 60 ans, plus que 60 ans. Est-ce qu'il va consommer mon produit? Oui, il peut. Il y a la possibilité, qu'il y a l'imkania. Mais sur combien on va trouver qu'il n'y a pas beaucoup de gens. Un exemple. Je suis une agence de voyage ou une entreprise qui fait la location ou qui fait la formation de windsurf. الويندسيرف داكشي ديال السيرف ديال اللي كيديروا الباراشوت كيطلعوا في الهواء وكينقزوا وكيمشيو. اسكو انايا بحال غندير واحد الكيستيونير وجي ديستريبيي وجا واحد الشخص في عمره 65 عام. اسكو فو بونسي كو هذاك لو كليون il peut acheter mon service ولا est-ce qu'il peut acheter pour lui est-ce qu'il peut acheter le matériel تاعي انايا؟ non mais il peut acheter pour quelqu'un d'autre. Mais pour lui, non. Pourquoi? Parce que l'âge ou la situation physique ça ne lui permet pas de pratiquer ce sport. ما كتسمعش انه يبراتيكي هذا السبور هذا اللي هو ديال الويندسيرف اللي خاص quelqu'un qui va être robuste, اللي خاصو quelqu'un qui va être jeune, اللي خاصو quelqu'un اللي هو سبورتيف اللي خاصو داكور. مي هذه لي دي جينيرال. مي بارفوا بحال كتمشي مثلا ل 25 كتلقى دي بيرسون اللي عندهم 70 حتى 70 عام دي فيو سورتو دي اوروبيان ماشي سورتو كو دي اوروبيان اللي كيديروا هذا التيب دو سبور. مي اون جينيرال هذا لو برودوي هذا ولا دو سيرفيس هذا il est destiné pour des gens اللي هما جون. دونك انا كندير بحال تري كروازي داكور اون فيلتر واحد الكاتيجوري كنحيدها وكنخلي هذوك لي جون لي زون ريبوندو لي استجابوا لعند دي كيسيون اللي انا حاطهم كيتسموا دي كيسيون كلي. جاوبتي عليهم ندوزو الكيسيون تاعك ما جاوبتيش عليهم كيما بغينا حنايا اون فا لي زيفيتي. دونك هادو هما لي سون لي 3 ميثود دو تري à plat. قلنا هي كتعتمد على واحد لا كيسيون تري كروازي
واننا كنحاولوا حنايا نشوفوا العلاقه بين لا ريبونس ديال كيسيون واحد مع لا ريبونس كيسيون 15 مع لا ريبونس كيسيون 30 واش كاين بيناتهم شي علاقه داكوغ ولا ما كاينش بيناتهم. Question filtrée, on va filtrer par catégorie. C'est pas par question, on va filtrer par catégorie, bien sûr. Alors, il faut examiner avec précision le cas de non-réponse. Il faut faire quoi? Il faut, bien sûr, examiner les précisions de non-réponse. Il y a des clients qui ils n'ont pas de réponse. D'accord? Alors, toi, tu vas prévoir, le client, j'ai pas de réponse, ou là, nos commentaires, dis-le pourquoi. Il a قدر هو يعبر لك على la réponse نتاعو يعطيك justificatif علاش il a pas répondu. OK, s'il n'a pas répondu comme ça sans raison, c'est pas de problème. Alors, s'il a joué pourquoi, donc tu dois connaître l'origine, la cause. Pourquoi le client il a répondu? Le client il a قال لك ما عنديش جواب للكيسيونير السؤال نتاعك. واش c'est parce que c'est notre problème ولا le problème c'est ديال le client وإلا كان عند الكليون اشنو هو البروبليم تاعو واش فوت دو مويان ما عندوش لي مويان اولا ما كاينش عنده l'intérêt ما كاينش عنده اهتمام. Donc tu dois savoir pourquoi bien sûr. Ensuite on va analyser les informations, on va les traiter et bien sûr on va savoir شنو les erreurs possibles شنو les erreurs اللي درنا. Les erreurs اللي درنا هما on peut avoir des erreurs مثلا في l'échantillage. L'échantillonnage هو اننا on va choisir les clients اللي غنسولو. وانت كتبيع دي برودوي ديال السيرف الويند سيرف غتمشي تسول لي واحد في عمره 30 عام 60 عام واش انت tu vends les produits ديال الويند سيرف tu vas aller عند un gamin ولا un jeune d'adolescent تاع 18 ans. Non, donc tu dois chercher واحد الكاتيجوري ديال لي كليون. واش tu dois vendre هذاك tu dois voir des clients qui ont des gros ventres ولا qui sont pas des gens les moins sportifs. Non, donc هنا كيكون خطا في لو شوا ديال ليشونتيون تاعك في الكليون اللي غتسولهم باش la prochaine fois si tu vas faire واحد l'étude de marché donc tu dois prendre en considération تاخذ بعين الاعتبار le profil ديال الكليون اللي غتسول. Les erreurs que l'on peut reprocher aux répondants, notamment en cas de non-réponse, ou bien encore raison ambiguïté des réponses fournies. Donc, les réponses, je connais bzaf ديال les clients, les gars, il n'y a pas de réponse. Ou là, qu'ils ont répondu par l'ambiguïté. Ça veut dire quoi l'ambiguïté? L'ambiguïté, ou le remode d'ababia, quelque chose, soit la réponse fait d'ababia, ما محدداش, ou là, le client, il n'a pas compris la question, fait l'ambiguïté, d'accord? Ce sont des erreurs qui manquent à l'interférer. La prochaine fois, on va essayer pour qu'on va éviter les questions بحال. Troisième type des erreurs qui sont liées aux formulations de certaines questions. La formulation هي الصياغة. Donc les erreurs اللي ممكن يكونوا هي الطريقة ديال الصياغة ديال الكيسيون اللي ممكن يكون عندنا فيها أخطاء واللي ممكن الكليون أنه il va pas faire une bonne réponse. Pourquoi? Parce qu'il n'a pas bien compris la question. يعني الجواب اللي هو ما عندوش علاقة مع la question. Surtout بحال مع des autres réponses اللي جاوب بطريقة اللي هي مزيانة. Et آخر type ديال les erreurs qui échoue à l'enquêteur par sa forte personnalité ou sa motivation qui peut influencer sur l'interviewé. كنجيو كنلقاو عندنا مثلا عطينا لواحد لونكيتور الشخص اللي غادي يديستريبيو لنا هذاك لونكيت نتاعنا الكيسيونير عنده الاجوبه تقريبا تاع اللي جاوبوا تقريبا عندهم نفس النوع تاع نفس لا ريبونس نفسهم. دوك هنا شنو كنستنتجوا؟ واش فريمون عندنا لي ميم بروفيل ديال لي كليون؟ كاينه امكانيه. واش عندنا لي ميم بوزوان ديال الكليون؟ كاينه امكانيه. واش عندنا لي ميم زاتون تاع الكليون الانتظارات؟ كاينه امكانيه. وكاينه واحد الامكانيه واحده اخرى اللي ممكن تدخل شنو هي؟ سي كو هذاك لونكيتور داك الشخص اللي كيدير لونكيت هو كيفا اورينتي اللي كيوجه لي كليون لي بيرسون باش يجاوبوا على واحد الجواب هو اللي كيختاروا.
اما جي عطيتك انت واحد فيكم عطيتو الكيسيونير و100 كيسيونير مشى فرقهم بعد جاب لي كلهم عندهم نفس الجواب كلهم عندهم نفس لا ريبونس سي كوا هنا كنكتشف بان هذاك لونكيتور اللي هو باغ سا فورت بيرسوناليتي ولا لا موتيفاسيون تاعو الشخصيه قويه ولا لا موتيفاسيون اللي قويه عنده استطاع انه ياثر على لي زانترفيو على لي بيرسون وهو كيفرض عليهم الجواب بطريقه اللي غير مباشره كيوجههم لذاك الجواب داكا دونك هنايا هذه il faut qu'on va éliminer داك لي ريبونس بوركوا راه ميم في لي زيكزامان كنلقاو الناس في لي زيكزامان مثلا جوج د الاجوبه جوج ديال لي في كيتشابهوا اش كديروا كيحيدوهم بوركوا باسكو واحد نقم الاخر اوكي سي لا ميم شوز دونك انت بحال كنلقاو لي كيسيونير نتاع كل من الاجوبه كيتشابهوا اوتوماتيكمون il faut qu'on va annuler pourquoi parce que c'est pas de la sincérité هذاك لونكيتور هو اللي كي لا انفلونسي اثر على لي زانترفيو باش اننا نجاوبوا دو لا ميم فاصون دونك هادو en général, les erreurs qu'on peut trouver, même on peut trouver beaucoup, d'accord, mais c'est en général les grandes sources des erreurs dans une enquête. Maintenant, on va aller à la partie, d'accord. La partie normalement, c'est juste de culture générale, ok, de culture générale. Si on va la faire, il nous faut des logiciels. Il nous faut qu'on va faire la pratique de ces logiciels. Il faut qu'on va travailler avec, d'accord. Donc, exploiter un logiciel de traitement de l'information statistique, d'accord. On a le Sphinx et on a l'Ethnos Capital. Ce sont des logiciels de traitement des questionnaires. Ce sont des logiciels qui coûtent un peu d'argent, qui sont un peu chers, ok. Mais ça reste plus facile. Le plus facile, les mots que nous avons les c'est quoi? Les c'est l'Excel. L'Excel, les tableaux de l'Excel, les معروفين اللي كاين في Microsoft, d'accord? Le tableau هذا, il est très facile à manipuler. خصنا فيه شويه ديال une petite formation باش انك تتعلموا, d'accord? هو كيسمح لنا اننا on va trier. Malheureusement ما عنديش ما كاينش on n'a pas vous êtes pas en face à moi باش نوري لكم كيفاش مي ان شاء الله في الموديل الجاي تاع الانفورماتيك دو لاجونس دو فواياج سي لا بوسيبل الى التفعيل ان شاء الله في الحجر الصحي هذا عن قريب بيان سور نرجعوا للكلاس نتاعنا et je vais faire un exemple bien sûr sinon vous pouvez chercher sur YouTube comment faire le tri dans un tableau Excel. La question comment faire le tri dans un tableau Excel, comme la solution, comme comment faire bien sûr comment faire le tri Excel. C'est quelque chose de tellement très très facile bien sûr. Mais dans l'Excel tu vas pas scanner. ما كتسكانيش لي في كتحطهم تما non mais كنستعملوا surtout في لا ميثود مانيول اللي كنستعملوا فيها بيدينا يعني كنعمروا في دي طابلو اكسل من بعد اون بو فيلتري كنفيلتريو الناس اللي عطاو واحد الجواب اكس الناس اللي عطاو واحد الجواب ايغريك دونك ان شاء الله اون فا فير comme j'ai dit le module informatique de l'agence de voyage je vais vous donner un exemple bien sûr. Alors l'instrument informatique est une aide précieuse mais il conditionne fortement le niveau d'analyse des données et biaisé. On fait l'interprétation des résultats des études. Donc l'instrument informatique, surtout le PC ou les smartphones ou les tablettes, d'accord. Donc c'est quelque chose qui est très précieux. Précieux, ça veut dire quoi? C'est quelque chose qui a une grande importance. Il est très important, mais il conditionne fortement le niveau d'analyse. Qui conditionne les sémantiques qui comme donc il a acheté des logiciels qui coûtent cher donc ça va flous ok sinon tu vas utiliser l'Excel mais حتى خاصك تكون عارفه كيفاش comment il travaille donc هذوما les conditions اللي كيستعملوا فيها bien sûr. En effet, les différents niveaux d'analyse ne peuvent être menés que si l'on possède un logiciel de traitement d'enquête complète. Alors d'abord vous pouvez entrer sur internet et vous pouvez télécharger Sphinx او لا ليتنوس كيما عندنا هاد لي دو تيب لي لوجيسيال اللي عندنا ولكن شنو كيعطيوك فيرسيون ديمونستراسيون كيعطيوك انك تجربهم واحد المده تاع 3 ايام ولا سيمانه ولا ان موا داكور
ولكن ما كيعطيوكش تو لي زوبسيون تاعو كاملين باش تستغلو 100%. كيعطوك غير واحد شي حاجه اللي قليله، وحتى الا عطاوك داكشي اللي كيعطوك ما يمكنش مثلا تامبريميه، ما يمكنش انك تستغلو تخرجو ولا تاكسبلواتيه. بوركوا باسكو كيعطيك غير ايماج كيقول شوف هادشي اللي عندنا هنايا هو بوين فينال. يعني انت اشاك فوا خصك ترجع لتما، تقدر تصور ليكرون، تقدر تصور بكاميرا لا فوتو، mais ça reste un peu, c'est pas professionnel. Mais toi, pour que tu vas vraiment faire un niveau d'analyse supérieur, donc tu dois posséder le logiciel, la version complète. Comme j'ai dit, ça coûte un peu cher. Alors, il existe des systèmes informatisés, des logiciels, d'accord, qui peuvent faire le tout dès le début jusqu'à la fin. Excusez-moi, monsieur Amran, السيمانه اللي قبل دابا هاد السيمانه هادي راه داكشي باش ما تمشيش عافاك مازال جوج نو وجيب لي تاع البروميير اني ندير لابسونس هادي ديال لا سيمين بروشين هادي ديال اللي فايت هادي لا سيمين هادي وهذيك اللي مازال عندي هاد لو سامدي لي ديمونش دوما ان شاء الله جو في لا شارجي داكور. مي مسيو عمران دابا راه خليت تاع البروميير اني تاع لو سامدي ماشي داك ماشي باسكو جو في با اريتي لا سيونس باسكو شحال حاجه بعد فيها شوف لي افواج راه مسؤول عطاني وجيب لي معاك حبات ديال هاد ديال اليوم تاع البروميير انا راه خليتها كبيره ديال aujourd'hui désolé الشباب. Alors, j'ai dit, il existe des systèmes informatisés qui permettent à la fois de concevoir, générer, administrer, analyser l'enquête. Donc, ces logiciels-là, tu peux faire le tout, même qu'il y a les possibilités de différentes questions. Qu'il y a des questions que tu ne peux pas faire. Même il y a la taille de questionnaire que tu peux faire. Même حتى إلا يعطيك لا بوسيبيتي انك تدخل فيهم لي دوني وهو غيخرج لك الورقه تختار لي بوسيبيتي اللي بغيتي انت كيفاش لا ميزون فورم لا فورم تاع الكيسيونير كيفاش غتكون. دونك كيدير لو ترافاي دي لو ديبي جوسك لا فان. الحاجه الوحيده كي بو با فيغ شنو هي؟ الوغ الا كان الكيسيونير اللي هي في الايميل او لا سور انترنت كيتكلف دو ا زد. الحاجه اللي ما يقدرش يدير هي الا كانت الكيسيونير انك خاصك تمشي لعند الكليون في لا غيف ديورون في دي زونتربريز هنا il peut pas faire باسكو خصنا ان انكيتور. دونك سي لوجيسيال حتى بحركه الكيسيونير كتسكاني كتدخلي تما هو il peut faire l'analyse يعني il va faire le travail à 100%. OK, donc ces logiciels bien sûr comme j'ai dit ça coûte un peu d'argent. Et ce n'est pas toutes les entreprises qui peuvent acheter ce logiciel. Merci beaucoup. Inch'Allah, merci beaucoup. Alors, les logiciels, ils peuvent pas. Monsieur, c'est le nom اللي بغيتي. شوف كيديروا لو تو. كيديروا لو تو. Par exemple, maintenant كاين ان سيت انترنت كاين عندنا دي سيت انترنت كتسجل فيهم تيقولك شنو سميتك شنو سميتي لا زانفورماسيون تاعك المسائل تاعك شحال ديال ستاج قريتي دوزتي لي فورماسيون اللي عندك المسائل اللي عندك وفي الاخر كدير اونغوجيستري كيعطيك السي في تاعك بلا ما طابي نتايا وتصوب السي في ودير هذه الطابلو وتقاداك في الوورد باش حاجه نو هو كيصوب لك السي في تاعك مقاده. سي لا ميم شوز يونا دي سيت انترنت ولا لي دي لوجيسيال اللي كيصوبوا لك الكيسيونير دو ا زد وكتشوف ميم حتى لي كولور اللي بغيتي كيصوبوا لك لو تو. الحاجه الوحيده كي بو با فير شنو هي؟ كي بو با فير لي زونكيت بيان سور دو تيران اللي هي فاس ا فاس هذه ما يقدرش يديرها مي يقدر يابريمي بالكيسيونير. مي لي كيسيونير اللي هما باغ تليفون ولا بوغ اون لين il peut faire le tout facilement كتكون quelque chose اللي هي c'est très facile bien sûr. يعني شي حاجه اللي كتكون هي الميثود اللي كيعتمد عليها كلشي اللي كيعتمد عليها هذه الميثود اللي كيعتمد على لونتربريز يعني غتكون سهله. Oui, mais ça coûte cher. Ouais. فهمتي؟ C'est quelque chose
qui coûte cher, bien sûr. Mais normalement,